Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus yom. Nyob zoo hnub tshiab rau cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov nkauj cov muam tib si nrog kuv cov phooj ywg tib si na. Nyob zoo hnub tshiab rau nej txhua leej txhua tus. Hnub no kuv tsis muaj dab tsi thiab tiam sis kuv kuj pom ib qho xov xwm tshiab tshiab ces kuv muab hais. Ua ntej kuv yuav hais no, kuv thov cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov nkauj cov muam uas yog tus tij laug los tus yawm yij no tsev neeg na, kuv thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab, kuv tau muab hais qhov twg tsis yog los nej ho hais rau kuv na. Thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab na. Qhov xov xwm tshiab tshaj plaws na, nyob rau lub sij hawm tam sim uas yuav los txog, yuav txog kỷ niệm 75, kỷ niệm 75 xyoo cách mạng tháng 8 thiab yuav txog Quốc khánh hnub xiab 2 lub 9 hlis 2020 no, ces công an huyện Điện Biên thiab twb koom tes nrog rau công an tỉnh Điện Biên koom tes ntes tau ib tug Hmoob coj 40 daim yeeb dawb nrog ntes tau rau lub sij hawm thaum uas 8 teev tsaus ntuj hnub xiab 5 lub 9 hli xyoo 2020 rau hauv lub zos Mường Tiên A na, bản Tiên A, xã Thanh Sương, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên. Tus coj twb koom tes nrog rau cov tub ceev xwm saib xyuas cov neeg ua luam yeeb los yog neeg ua txhaum cai no txoj hauj lwm no twb ua tau txoj hauj lwm chuyên án 720D, 720D thiab ntes tau ib tug hu ua Ntsuab Yias xeem Thoj nyob rau hauv lub zos Looj Thaj, xã Pov Miv, huyện Mường Chà, tỉnh Điện Biên, yug xyoo 1974, 74 nrog rau 40 daim yeeb dawb, yog muab kiv los ntshe yuav muaj 14 kis lus, thiab nrog rau ib lub tsheb thiab ib lub xov tooj. Yog li no kuv thov nej cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, yog peb mus ua lag ua luam, peb ua lwm yam los thov peb sawv daws tau nyiaj npaum li cas tau tsawg tsawg los thov peb sawv daws ho txhob mus xyaum ua tej yam uas zoo li no. Yog tias peb ua tej yam uas tsis zoo li no, tsis zoo thiab txhaum txoj cai hauv teb chaws, ces peb ua tau los peb yeej tau los mas, yog peb ua tsis tau ces thaum peb mus txhaum cai lawm ces peb cov poj niam me nyuam hauv vaj hauv tsev lawv yuav nyuaj nyuaj siab thiab txhawj txog peb. Peb mus lawm ces peb tsis paub tias lawv tau noj thiab tau hnav los tsis tau, tsis muaj tus los pab, tsis muaj tus txiv los qhia los coj noj coj ua hauv lub vaj lub tsev, ces kuj tsis tsheej Hmoob thiab. Yog li kuv thov peb ib tsoom Hmoob sawv daws ho txhob mus xyaum ua tej yam uas tsis tsim nyog zoo li no na. Thov peb sawv daws ho ua tib zoo xav mus rau yus tej poj niam me nyuam thiab. Yog peb nyob teb chaws Nyab Laj no ces yog peb txhaum cai li no ces tsis hais peb tiam los yog me nyuam tiam, tub xeeb ntxwv xeeb leej xeeb ntxwv tiam los yuav mus ib qho txoj hauj lwm dab tsi los yeej nyuaj nyuaj tas zog rau peb thiab. Yog li kuv lus los mus ntsib nej li no xwb. Thov nej sawv daws zam lub txim pub thiab sawv daws pab txhawb nqa kuv thiab na. Es muaj lwm txoj no los kuv ho tso rau peb sawv daws ho tau mloog ua kev lom zem dua. Es ua tsaug na.